Стыр Уӕлахизы боны цытӕн скъола «Эрудит»-ы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал, ӕмӕ сӕйраг хайадисджытӕ уыдысты хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон дзырдтой 1941 ӕмӕ 1945 азты Советон Цӕдисы адӕмтӕ цы уӕззау тохвӕндагыл рацыдысты ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинадыл. Внезапно, без объявления войны, фашистская Германия 22 июня 1941 года напала на нашу страну. На фронт ушли отцы, братья, мужья. В доме оставались женщины, которые хранили очаг и писали письма родным. Уӕдӕй фӕстӕмӕ кӕд дӕсгай азтӕ рацыд, уӕддӕр уыцы уӕззау бонтӕн ферохгӕнӕн нӕй. Уыцы цаутӕ ӕмӕ мысинӕгтӕ лӕвӕрд цӕуынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Фыст сыл ӕрцыд бирӕ чингуытӕ ӕмӕ сыл систой сӕдӕгай кинонывтӕ. Нӕ фысджытӕ сӕ уацмысты ирдӕй равдыстой, уыцы рӕстӕджы чи цард, уыцы адӕмы фидар удыхъӕд. Причитала, взгляды лица сыновей, будто бы и вправду выбирала, кто дороже, кто роднее ей. Взгляд туда-сюда переводила. О, не пожелаешь и врагу мук таких! Сынов перекрестила и призналась фрицу: не могу. Солнца, а дети солнца должны нести тепло и свет. Хӕсты тӕфаг ӕрхӕццӕ Ирыстонмӕ дӕр. Мингай ирон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ хӕцыдысты фронты цыфыддӕр знаджы ныхмӕ. Фӕлӕ дзы уӕлахизмӕ иууыл стырдӕр хайбавӕрд чи бахаста ӕмӕ историйы йӕ ном зӕрин дамгъӕтӕй чи ныффыста, уыдон нымӕцы сты Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ Остъаты Алекси, Цоциты Васил, Сабанты Григол, Цхуырбаты Иван, Къозонты Сардион, Хъоцыты Къоста, Беруашвили Георгий ӕмӕ ӕндӕртӕ. Скъолайы директор Уалыты Алена банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн ӕмӕ сӕм ӕвзарын кӕнынц райгуырӕн бӕстӕм уарзты ӕнкъарӕнтӕ. Чтобы вы никогда не видели войны, чтобы вы жили под чистым, красивым небом, чтобы вам всегда светило солнышко, чтобы у вас на душе всегда было радостно и хорошо. С праздником, ребятки! Я еще раз повторяю, я вами горжусь. И огромную благодарность я хочу выразить всем, кто сегодня нашел время. Уважаемые родители, уважаемые гости, огромные слова благодарности я адресую вам, потому что наш праздник удался и за счет вас тоже. Рӕзы ног фӕлтӕр ӕмӕ уыдонӕн Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст у истори, нӕ ивгъуыд. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ абоны кӕстӕртӕ кӕй сты фӕстаг фӕлтӕр, кӕцытӕ ма рыййӕфтой хӕсты ветеранты. Уымӕ гӕсгӕ махӕй алкӕй хӕс дӕр у, цӕмӕй уыцы цаутӕ дӕттӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон».